basehan na kadang minggu tabi na kung awi Bishop Josie rated ti dagubang tiozu kibari tiya iso takanon ko kotopon na iti Thailand takanon ko basa na Thailand ko kotopon mi piaga do ninggat nga okoni koninggat atiti nga mi piaga do ninggat tu inggaton do ko iti ko kotopon do ko mitine pedagang onda tiam na kubahi ko tadaw di baino ngayon tayo pagitiya kibari ti loan daw mi piaga do loan do ninggat iti ngayon tayo pagiti di loan daw also kayo ono nga do loan tinga iti na mi piaga di do maginggat ondom puri taon ungo kodan takal po ziodu dagay dahil kampung pinapakondisi ziodu dagay ziodu zina di Yamahu kiumulo si sama boton no di zihadi nga nakasampat zo po di nga nohoing no di zihadi nga maginggat ziodu di mga isun po damin diha ho nga makisodya no di siya do tingkaton nakibadi do ono gaji ke ditenak di pandai di kay poposodya do tingkaton di yodu tong gimbay nakabab jika ni pang keturunan do wong lung ya tadi mana negay kibadi do tingkaton di hadi kibado pinang uibon di hadi makay sekeras man kibada akang nagay akang do diodu di kibada gambil kibada tapu tutukon nagdagay di tukon nagay di kibada penutup nagay di ino di iakan non di hadi ino maginggat kamay di iti Thailand ko gumawa na po na maginggat na pinang igambil nga to na Myanmar magumu retin may soti nga itiya na po daw Thailand nga itiya po nga nanagay do ono nga iti nga mi piaga do ninggat to intay pag itiya set daw kiba diti loan kiba bago do ko diha kiba bago do hopis minan puko tongon nini yo kiba pinuok na gidi ho do nganan do ya babang tagang kiba da hazo ipang hazo ya minan puko da hazo di tadi kiba di bagu do kasang tadi kasang ya iti one set bahizo na gedik ya habi kuang na himalinggit at iti iti na penting tonsi piasaw do ginuling yo okay and then kiba bagu do tipun dia tabi kiba do tipun kiba do punganan do pengomis-omis di hadi kon ko sambal iti nga omis iti ongi iti pamingkana iti set do punganan quizo do maginggat tadi maginggat ti bisog di bay na maginggat nga akon ko maginggat di dompo pagguhumiaga kay iti na pa nga takan no nako kotopon mo iti nga mipia ganang maginggat iti ka ay kumayso na po rin nga ingka di alahan na maginggat iti kya mga ano po di ano po iti low na ninggat kung nga na po low na ninggat anuan ko kopis kamay di kopis susunginan ya babang suangan babang kibada hazo suangan hazo diti itiati ano ito ko na kasang kamay di ya goton ginuling ton si piasa ro ginuling ano siya diti pengka niya kada boging katakot nga kokotopon ba iti kokotopon diba ko do tipong nakoy
udang kering na ini. Tiap onuan ni bagus tiap pengumis-ngumis. Tino pengah pemaganti udah gambil. Pemaganti udah kam. Omis iti. Aku sudah kayo onu. Oh, buat ditinga. Iti na para titinga. Mungkin na tido inom may gula. Ako pa yung kuwang atau iti. Yang kanit tilahan na di. Ina kumasong ko dia sudah mipiaga do. Photocopy. Okay? Maginggat ako. Jadi kapoton di ba guti? Kapoton peng ka ya. Ya. Nah, pasodian itu yang man di bagus ako akan no. Ba, may dito ko akan no, okay? Nah. Apa tabag ya? Nah, omis, onsom, oto-oto. Ini kadang ningkat ako. Nah, boleh tahan, anam bago. Itino kamu sono akan nonoko ketepon ko basa nang tuutalan. Ang kulo iso memuat do ninggat kang umay itu tuh. Ini biar kada mau hinggat begini. Okay. You know, akan nonol ko ketepon ko di kalau di bain no, maksudnya maging gatso, ketawa dah.